May samanan kausat nga naragsak, kaya nagasat, nga malam iti Martes kadayo. Nadanon mo ng kausat iti oras, nga isu iti pinili ni Apo Diyos, nga agkakadwa tayo. Kitagyaman tayo, tababayan na iti AWR, iti Alicia. Kit sikaken iti siya, kanda tayo ang maamin kausat. Kit agkakadwa, nga sapulin tayo, anyas adalat tayo, the keys for a happy and healthy lifestyle. Ada tayong kakabsat iti key number 7. Choose your friends. Yung sakbay ti amin kay kakabsat nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos. Agyaman kami ama. Tapudno ka kadagiti karkarin. Agyaman kami ama. Taday ti panakabalin mo nga tungpalen ken aramidem iti anyaman nga inkari. Ket inkari mo Diyos nga iti panagbiag ni ket itid mo iti napili nga bendisyon. Ket agyaman kami tamarik nami mananam ni dagiti nga bendisyon. Iti rukod no Diyos ket kasdiin kanta ni Ari David. Iti kupak ket aglip-lipyas. Agyaman kami, tainted mo maninda ito nga gundaway nga kakadwa kami. Tapno saraken ni iti may sama ng katulbat, nga mangted iti panagbiag ni anarangay kenaragsak. Idalan na kami kadiw Diyos iti Santong Espiritu. Kausan na kami iti kinalintag iti anak mo. Dagitoy iti dawaten mi nga napnuan iti panagyaman. Iti naganda po ni Jesus. Amen. Amen. Lesson key number 7. Choose your friends. Akas iti gagangay kakapsat. At da iti pinili nga sao ni Apo Diyos nga isu iti bilin na kini Josue. Iti Josue Kapitulo 1 versikulo 8 na isurat ket basahin tayo. Daytoy a libro idinto nga umadayo itangiwat mo. No di ket iti aldaw ken ti rabi pampanunutem to. Tapno tungpalem nga aramiden amin nga adda anay surat ken kuana. Ta iti kasta parang ayem to iti dalan mo. Ket iti kasta addan to na imbag a panagbiag. Anya iti ket ni Apo Diyos. Iti panagbiag tayo ket narangay. Iti panagbiag tayo ket napnuan iti lawag. Adalaeng iti kayat na nga aramiden tayo. Dayjay libro iti linteg, His Word, His written Word. Ket addanto nga mangkanayon nga isu iti pampanunuten tayo. We will be meditating on it, reciting it, memorizing it. Ket tungpalen tayo dagijay ana isurat kadayta nga nasantuan a Biblia. Aday ti maysa nga suggestion iti maysa nga pastor. Kunana daytoy nga pastor, tanasaludsod ken kuana, how do we pray? And he made a sermon kadayjay met laeng a topic, how do we pray? Inrugi nga kakabsat iti may sa ludsod, ket di sa ludsod na ket kastoy. What is your position when you pray? Ti congregation ket bagada dalang ti dua pastor. Either we kneel down at parintuman kami, wenno siraraem nga agkabder kami ket agdumog kami. Then the pastor suggested iti kunana, I would suggest
Mangala ka iti tugaw, and then sit down. Sakbay nga agkararag ka. You talk to your God in silence, and then say to God, "Speak, Lord, for your servant heareth." Speak, Lord, for your servant heareth. Iti may isang relasyon, kakabsat, it is a two-way communication. At datoy ni Apo Diyos, at datoy ka. Intun no agkararag tayo, we open our hearts to God. Ngam ni Apo Diyos, at damit ti kayat ng ibaga, kada tayo. Isu dayjay inbaga na kinioswe. Dayta alibro itilinteg. Isu iti pampanunutem. Isu iti basaem. Isu iti memorize. When we open the Bible, God speaks to us. Kat intun no nang tayo dayjay nga inbaga ni Apo Diyos through His written word. Iti sumbat iti maysa nga anak ni Apo Diyos ket may maysa ko. Ti pagayatam Apo isu iti marani. Ti pagayatam Apo isuntun iti marani. Ket intun no agkararag tayo kapsat no kastoy ti aramiden tayo. And this is what I do. Every morning, Sunday to Sabbath, before 5 in the morning, the earliest at times is 3. Ringan na ko ni Apo Diyos, I sit down on my study table. I open the Bible, read a chapter or 2. Saan nga dahi pinaspasan dararamitan kakabsan? Nga dahi sursurutat na how many chapters a day? No. I read 1 chapter or 2 chapters a day. Kat intun no nabasa ko, I choose 1 word. I choose 1 verse. And then I write it as the meditation of the day. Uray dinapan kami idi Sabado idjay bulinaw. Ket uray idi Sabado nga adda kami itatukanon aritaw Nueva Vizcaya. I am very happy ta idjay balay nga nagyanan mi idjay bulinaw. Adda iti internet na. So that Sabbath early morning and that Sunday early morning, I was able to write the meditation that God gave me that day. And I am very happy also tayo balay ni Brother Cherry and ni Sister Gemma Concepcion. Iji aritaw, adamot iti internet na. And I read my Bible and I write the meditation. Adda tayon, iti key number 7. Anya digiti imununa nga inem at TULBEK nga inadal tayo kanuksan. Umuna TULBEK, God first. Naamuan tayo nga masapul kat masapul nga agdurugi iti amin kinaapo Diyos. Kunana ni Apo Jesus, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Intun no nairugi tayo iti amin ken Apo Diyos. Ti kayat ni Apo Diyos, ti number 2, orderliness is next to godliness. Iti kinaurnos saan laeng iti langit nga danunan tayo kabsa. Uray pay kuma iti agdama a panagbiag tayo. Our lifestyle, our home, our workplace is orderly. Today chay isu iti mangipakita kakabsa. No sino ka, ken sino ka, laglagipem kabsa ko, sika anak ni Apo Diyos.
Because God is orderly. Kaya't naman, nga ti panagbiag mo, get orderly. Mikatlo, happy spouse, happy house. I enlarge, dahil kang kanayang kung mga happy wife, happy life. But no, tanong ni Mrs. Kahit naragsak, gapota paragsakan, ayatan ti asawa ng lalaki, naragsak ni Mrs. Ngem iti pagtaangan kamalangan ni Mrs. Ti pagtaangan kabuklan na, iti asawa ng lalaki, iti asawa ng babae, kanta kita na. Isungatin baga tayo, happy spouse, happy house. When Jesus is in the family, happy home. Key number 4, you are what you eat. Ulitin, you are what you eat. Naadal tayo nga adda digiti lugar nga ninaganan da iti blue zone. Ditoy iti pakasapulan digiti centenarians. Ket dayaw ni Apo Diyos. May sa lugar isu iti Lumalinda, California, where the community is composed of the Seventh-day Adventists. Nakita da na dahil panagbiag dagitoy na agkigyan iti blue zone. Dahil kananda iti maysa nga faktor iti atidog na NASALUN-AT NARAGSAK na panagbiag. Laglagi pang kapsat ko. Tibagi, templo, iti Santong Espiritu. Ket kunana ni Apo Diyos, iti anyaman nga aramidem, mangan kaman, winominom kaman. Aramidem, pagdayaw mo kina Apo Diyos. Key number 5, sealed time with God. Naadal tayo nga adda iti pinili ni Apo Diyos nga oras nga panakiadda tayo gano'n. Adda iti pinili ni Apo Diyos nga may isang aldaw, 24 hours. Diyan may kapitong aldaw, iti lawas. We call it the Sabbath. Isu, iti sealed time nga agpay ka na Apo Diyos. And then we have studied. God said it. I believe it. Doon niya umay itinabasa tayo. Hantayon nga makirinrin na son, hantay nga balbaliwan. Tani Satanas, he will quote, but not verbatim. Nandiyan di kahit kung suwet. Idi nga sinulisog na ni Eva. Idi nga sinulisog na ni Apo Jesus. Intun no sulisogan na ka, kan sulisogan na kabsat ko. Satan can use Bible verses, but he will not quote it verbatim, word for word. Adda digay i-insert na, adda digay ikaten na, nga arig na agbalin na isu iti pudno ni Eva na sulisog, ni Apo Jesus. Iti sumbat na isurat. It is written. God said it, and I believe it. Itata, choose your friends. Basahin tayo kabsat iti Genesis 3, versikulo 15 na isurat. Ket basahin tayo. Ket siya pag ginuraan kay tu iti babae, ken iti kapututam ken ti kapututan na. Daytoy sugaten ng tutaulong. Ket sika sugaten tu iti mukod. There is a distinct separation of two groups. Tika katungtong ni Apo Diyos dahil siya'y nga ulad nga iso ni Satanas. Katungtong ni Apo Diyos ni babae nga later on na naganan iti Eva. But dayto nga babae kat nagbalin nga iso iti simbol dahil siya'y kakabsat nga iglesia
ni Apo Diyos. So when you go to the Bible, especially in the book of Revelation, intun no may naganan jay babae, it is referring to the church. The pure babae. Isu iti pure church, daran ng church. Iti kunana ni Apo Diyos, ti Ama. Daytoy nga ulag, adda iti kapututan na, he will have a seed. Daytoy magkakapsat nga babae, adda iti kapututan, she will have a seed. Daytoy nga seed, iti kapututan da, ang binusor da. This is the great controversy. Nagrugi ijay langit kakapsat. Bimaba dito'y daga. Unfortunately, our planet Earth became the battleground. Kat sikaken iti siya, isu iti sentro iti gubat. Ta saan nga dayjay natural kapsat iti kayat ni Satanas sika ken siya iti mapan makikapun kenkuan. So I put the title, Choose Your Friend. Sino iti pilihan? The seed of the woman or the seed of the serpent? Kitaan tayo kakapsat. Nga ni Apo Jesus, nangabakan, it is given. Nakita tayo nga ni Satanas naabakan, the result will never be altered. Han nga mabalbaliwan. Idi, ita, ken iti masakbayan. The results will be the same. Iti panagbiag tayo kakapsat, buklan dagiti decisions nga aramiden tayo. Ket maysa kadagiti major decisions nga masapul nga aramiden tayo. Tapno maaddaan tayo iti naragsak ken NASALUN-AT a BIAG. Isu dayjay panagpili dagiti gagayem tayo. Sunod-sunod, is this important in life as it is important to our salvation? When kabsat ko, masapol namang pili ka iti maysa laan. Among tinapili, I will tell you, I have decided to follow Jesus. They tried the decision. And from that day na pinilit ni Apo Jesus, and I would like to tell you, He is fulfilling His promises to me every day. Ik-ik-kanak, iti NASALUN-AT. Ik-ik-kanak, iti NARAGSAK. Papanagyan. Dinggin nyo kakabsat, dagiti inbaga ni Ari Solomon. I will be giving 3 verses nga inted ni Ari Solomon. Noan niya iti kinapatag na. Dagiti panang pili, dagiti gagayem tayo. Tapno iti panagbiag tayo, agbalin kumaanaragsak saan kakabsat nga naliday. Agbalin kumaanasalunat saan ket di anapnuan iti saksain. Umuno nga bersikulo. Proverbio 12, versikulo 26. Naisurat, ket basahin tayo. Tinalintag isu iti mangidalan ti karuban. I like that. Si kaday Jacob sa nalintag ka, pinalintag na ka ni Apo Diyos. Sika iti mangidalan ti karuban. Ngem ti dalan dagiti nadangkes mang pabidot kadakwada. Mikadwa nga bersikulo. Proverbio 13:20 na isurat, basahin tayo. Makikuyog ka kadagiti masirib at tao, ket masiriban kanto. Ngem iti makikuyog kadagiti maag, pagsikuran danto. Buwa man
masirig, maag. Kuna na ni Ari Solomon, nupilyem asumurot, makipuyog, kadagiti, masisirin. Agbalin kamay, amasirin. Taapay, lagi niya pagtuntungan da. Kas pangari ka ni studente kakapsat. When I was a student, most of my friends are dean's listers from the academy and the college. Most of my friends ijay theology ket nagbalinda kakabsat no papasto. Nagbalinda nga leaders iti denomination. Some became president of our mission, kasalala ko man ni Pastor Roger Vizcarro. Some become presidents of the union, ni Pastor Nep Mañez, ni Pastor Romeo Mangilima. Dagito'y kakabsat. When we were together, we talk. Kita mong di level di pagtutungtumang, even in a point of argumentation, adat di friendly debate, kumamang pili kami iti topic, and we have friendly debate. You know what? Maasa ka. Your mind will be sharpened because of their sharp mind. Dahil di kasalala ngayon, mamansaan ka magkakaday di kinasirig ka. Ngaman niya di kunala. Ngayon di makikuyog, iti maag. Maag lagaro to. Kadwapay lang maag. Anya iti ko na. Pakasikuranto. When I was a teacher, I saw students with the same quotation, birds of the same feather flags together. The A students goes with the A students. The failing students goes with the failing students. In tunno, may third de pre-lim test da, tid mo may grade da, semifinals, tid mo may grade da. Kita mo dyan grupo, NARAGSAK na. I was a teacher who was fond of giving exemptions. Dagijay kakabsat na agkuyog amasirig, they always get exempted. Dagijay may nga, I will use the word of King Solomon, maag. Isudan tun agkukod iti ulo da, tapay, maag da nga ro. Another one, Proverbio 18:24. Di tao aman na kagayem la unay, pakadadailan na matlaeng. Ngem adagayem anadagdagkat ngen kapsa. I like that. But there is a friend that sticks closer than a brother. Do you have a friend like that? Oh, I have friends like that. God has provided me friends na basta. Dahil friends na urin mo kasanong itirigat mo at dadati dyan. Iyawat da dahil ima. Dahil friends na makiragsak da when you are. Pagbalbalay ka. Anyan ka kapsa. Sa lutso ng pastor, is it applicable? Kadaytad adalin tayo tulbek iti naragsak NASALUN-AT kapanagyan. Let me relate to you a story. Ada kapsat iti angko nga malipatan. You know what? Napadasak magkat iti nagtrabaho iti hospital. I work as a nurse aide iti Bacolod Sanitary Hospital nagan na DJED. Adventist Medical Center Bacolod itata. Nagdakkel ng hospital itata. Iti Takuling, Bacolod City. That was more than 50 years ago. Kalkalpas ko nga nag-graduate iti high school iti Northern Luzon Academy. Nagkakadwa kami kada papangkin mamang tapan inatendaran iti kasar da iti manong ko nga ni Junior, Diego Junior, na yasawa kakabsat, ijay mambusaw kapis. Idi
nagawi din da papang namnamain da nga apanag ijay Mountain View College. But my plan was, I wanted to be a civil engineer. My father's plan for me was, kaya't nga siya kay agbalin a pastor. Sinurot ko deja kayat ko. I enrolled at Western Bruce College. But God worked away nga deja kayat ni papang isu ti maaramid iti panagyan. It was almost the semi-finals iti first semester na naka-enroll up in the West Negros College. I was enrolled with civil engineering. Idi nga ni ikabil gamutin amin nga major subjects ko manipod ti MWF kan TTH kabil damutin iti Sabado. And I cannot and I will not attend classes on Saturdays on the Sabbath. So tinaramid ko nagpapirma kadigijay professors. Sabay da nga aga-abroad. It was time di nga digijay nga engineers apan da aga-abroad ka. Idi nakadano na ijay office iti Dean iti West Negros College, Dean iti Engineering Department. Iditid ko di ijay napirmaanan. Hinalo na ijay record. Kat ko na kanya, Mr. Rafanan, can you stay after the first semester? I said, why sir? I will work out for your scholarship. Your grade are high. But sir, I cannot do that. Yet I will attend Saturday classes. Pabamati ba pa nang nalita mo nga ginroll yung Mountain View College. So itigin mo, nag-apply at nagtrabaho di hospital. Kanya trabaho nga iti high school graduate. Nagtrabaho at iti nurse aid. Kanya trabaho nurse aid. Agaramid, iti catering bed bath. Agaramid, one day I was in charge iti mail ward. Iti mo malam na malmalam ng iti dayto. Adda iti simangpet nga pasyente kadua iti nanang. Malagip ko kakabsat yan na. June. Ni June kakabsat. Kat may nga anak iti panglakayen iti iglesia tayo iti Pulupandan Negros Occidental. Ni June ka natayag iwasto. Ngayon isuna ka nakakutkutong. Dahil langanan kudil na kanbasit nga muscle na iti ng balkot digiti skeletal system. Ngayon dahil tiyan na his stomach was protruding. Agsangsangit iti sakit nga makitman, rik na iti makit. When June was admitted, he told me the story. In panlitatang nga panglakayen, from Negros na panditi Iloilo, gaminti ayan iti boarding academy tayo kakabsat. So in-enroll na dyan na, adda iti balakat na. Anak ko, ilyem dagiti dagayem. That is our key. Choose your friend. Kitgapu ta barbaro iti academy ni June. Adda digito masidigken ko na nagayem da iso. Kaday nga pa nagagayem da, nasursuro-daan nga aglibas malipod ti dormitoryo. Apanday iti basit nga sari-sari store. Kadagito'y agagayem na, gumatang da, dahil inparit ni tatang na,
nga iparit met ni Apo Diyos nga inuman dagitan na. Arak. Una, ditatang na, nga pang nakain. Ti arak mang rabraba, tinaingil nga inom, maragilin. Idi nga iyawat da dahi baso kinichon. Malagip ni John di balakad ni tatang na saan po na. Kuna da gayim na, no gayim da kami aka, uminom ka. Saan? Dahil nga nang iyawat, ininom na. Sana kinargaan mo na nga arig na, dahil pa nagkunatay manalmas laeng, dahil basit na baso. It was just a little drop of wine. Sa unada, saan ka nga madagsan dahito basit lang for our friendship sake. Kinita ni Chong, basit nagpaiso, nala na, ininom na. Dahil basit, ninayunan dati basit, basit. Ingga na nga dahil basit, nagbalin nga ado. Ingga na nga di ado, nagbalinan nga bisyo ni Chong. Imay kakabsat di mente. Inalada iti dara ni Chong. Managip ko pelaeng nakaida ni Chong nga daday nagdakkel kakabsat nga needle. In kabilda ditoy nagbagtan iti rusok din itoy paragpag na. Sada intalmed, sada ginuyod, amoy rin mo kakulkulor iti kondensada na gatas. Kasjay sapay ket di ikapalit. Idin na maturugin ni John nagkararag kami. Taday di may isang trabaho ti nurse aid, nurses, doktor sa hospital kayo, kararagan ti pasyente. So nagkararag kami. Kabigatan, imayen dayjay doktor. Imbagada kakabsat di resulta dayjay examination. June was sick with cancer. Ket addan kakabsat, iti stage 4. Cancer, iti liver. Resulta, iti panaginom na iti arak. Nga bunga, isaan na apanang pili, iti usto, kinasaya at agagayin. Ni June, ket nasapul nga agawid. Kainik kang dalangin ng kapsat iti taning na talo inganit upat na bulang ti panagbiyak na. Ket itin sakbay nga agawid na panak. Pinagtutan na kakapsat da ito ima. Mangyag ko pailaeng da pakpakaasin na da ito'y nga pasyente. Kuna na palihog eli palihog. Amoy ro palihog po na natin. Bisaya, Ilonggo. Pang-aasim. Di mo gid ko na. Kalimtan ang akong niya istorya. Pang-aasim ko na hambong lipatan. Iti kapadasak, iti panagya. That is one of the reasons why, by God's grace, by God's help, Tikabsat you has never tasted hard drink. Idin nga decide ang kakabsat na mapan ijay MVC kahit kumitag eskwela. Nakalugan na iti minibus from Bacolod to Pulupandan. Ija Pulupandan isuti Antipierre nga paglugan na iti barko nga mapan ija Cagayan de Oro. From Cagayan de Oro bus nga mapan ija Valencia. Valencia jeep nga mapan ija MVC.
At iti babae, may isang ina. Ngay di nakita na nga umuli iti bas, inasiggat na, inarakot na. She was the mother of June. And she was wearing black, ang panpanas. I knew June has died. Adagayin mo nga kasiyar. Anya iti TULBEK na dadalin tayo. Choose your friends. Ngam dinggin nyo kakabsat iti inpaga ni Ari David iti Salmo 1:1 ingana iti 3. Na isurat ket basaan kayo. Nagasat ti tao saan na magna iti patigmaan dagiti nadangkes. Ken saan nga agtalinaed iti dalan dagiti managbaso. Ket saan nga agtugaw iti tugaw dagiti managsabsabrak. Ngem iti pagragsakan na adda iti linteg ni Jehova. Ket iti linteg na imutektikan na iti aldaw ken iti rabi. Ket isukas lang to iti maysa akayo. Ana imula iti sibay dagiti agayos. Adanong. Iti nga ipaltuad na tibungan na iti karbengan na. Ket tibulong na saan ang malaylay. Ket iso amin nga aramidin na rumang ay ito. Contrast. Dayjay a tao nga magna kadwana dagiti gagayem na nga mangirurumen iti panagbiag. Siya kung kakabsat ti mangikabil tila daw. Arig na iti maysa akayo nga adda na imula iti daga nga awan pulos iti mangsibog kenkuan. Matikag, magango, malaylay, dagiti bulong na ket saan nga bunga. At datumet dahi inbaga ni Ari David. Nagasat. Sino? Ti tao nga saan agtalinaid mangag kadagiti apatigmaan dagiti managdagdagos. Sana nga makikado, sana makikatugaw. Ngem adda ti pagragsakan na. Dagiti pagragsakan na isu dagiti imbaga ni Apo Dios ken ni Josue. Nga iti sao ni Apo Dios ket adda kuma iti ngiwat na, iti isip na, iti puso na, iti bigat ken iti manan. Nga isu iti pampanunutin na, nga isu iti tungpalin ng aramid. Ti kunana ni Ari David. Agbunga, dito ng bahay. Hindi bunga na, tinarangay, naragsak, kapanagbiyak. Anya ti kunana ni Ari David. Ti bulong na saan ang malaylay. Would you like to be that tree? I like to be that tree. Healthy, happy. Sabi di kunana, ket dagiti aming nga aramidin na rumang ayda. Sika dayjay kapsat ko. Siyak dayjay kapsat ko. Datayo dayjay nga kayo kapsat ko. Daapay, kayat tayo nga alaan dayjay nga tulbad. Maudi, kapsat nga balakad nga nagkapo na Apo Diyos. Mikadua a Korinto 6:14. Ngay surat ket basahin tayo. Saan kay ang makikadwa iti samul dagiti saan ang mamati. Tanya iti pakikadwaan iti nalinteg iti kinakillo. Wenno anya iti pakadwaan iti silaw ken sipnet. Again, berardo. Nalinteg nakillo. Silaw, lawag, ken sipnet. Pulos nga saanda nga agkuyog, saanda nga agkasangol. We usually use this text to advise young people to choose whom they will have in relationship with. Ngay di balakad tayo, anak ko, pangaasim
Saan ka nga maki-girlfriend, iti saan mo akapamatyan. Ibagat atating si anak mi kini Mrs. Rapanan ko pa ng lalaki. Noaday ka anak mo nga babae, ti advice mo, balasang ko, pang-aasim, di ka maki-boyfriend, iti saan mo akapamatyan. Tapay, marriage is one of the key of a happy, healthy lifestyle. Happy spouse, happy house. Dakil gamin ti problema mo sa. Anya problema may pastor. We love each other, we respect each other. Very good. You might respect each other. You might love each other. What if? Ikan na kay ni Apo Diyos iti anak. Nusi ka kapsat ko, kat may isa kang Seventh-day Adventist, kat iti Sabado, apan ka makigimong. Kaya't mo nga itugot digit anak mo, akaduang makigimong. Very good. Amo may itugot nila kay mo, ni baba, kapsat ko kat babae. Amo may itugot ni baga mo, nusi ka kapsat ko kat lalaki. Kabigatan na, Domingo, nilakay mo, nilagot mo ka, devoted mo, matalot mo, akang kamon si kapilyan. Apa makigimong, apa makimisa, apa makikulto. Kaya naman itugod dyan anak mo. Mabaling nga rin ipagamsaan ka anak naman. Bagak yung kausap, di ka ubing, isulda ti anti problema. Naulaw dan ton akas pa nagsasautay ng Ilocano, nakapangandan sa birati. It's very hard. Ngayong uray pa'y kakapsat, daytoy nga advice is good for a happy and healthy lifestyle. Tatiin baka nga rod, sakbay ka nga makadanon iti tulbek ang may kapito, masapul alabsam dayet tulbek kakapsat, nga may katlo. What is the third key? Happy spouse, happy house. Agyaman ang kiniakos. Dahil abalayan ko, idi sabay nagkasal, dahil inauna nga barumi ni Elsil Carl James, ken ni Rosalie, we call her Sam. Ti pamilya ni Sam, they are devout Roman Catholic. Taga-udyaw da kakabsat, Rosario La Union. Of course, ni Elsil is the son of a pastor. Hindi tutungtong kami, unana diya balayan ko nga babae. Balasang ko, unana. Surutem iti pamati ni Elsil taisu iti ulo iti pamilya. And I was very happy for the advice ni abalayan ko. And I was happier ta siyak iti ng bautisar kada yung manugang ni nanisa. Itatakam sa aday iti talo nga inted ni Apo Diyos kanya nga nagpipintas nga pumi nga bagbalasa. Ni Eliza Luis, ni Eunice Lay, ni Emmanuel Liang. Manipod iti panagadalda. They are students of our Adventist institution. Ni Eliza, she's now second year medtech, EJUP. Ni Eunice is grade 11. Ni Liam is grade 1. Apay. Because they follow the advice ni Apo Diyos. Gagayin ko, kapsat ko, Ilyem, itigayin mo. Dahil gayim mo, nga mangiturungken ka, iti nasayaat a panagbiyak, NASALUN-AT, NARAGSAK. Nang nangruna, dahil gayim mo, nga mangiturungken ka, kini Apo Jesus, tapno maadam ka, saan lang na naragsak,
Saan lang na NASALUN-AT panagbiag. No dikit di biag nagnala. Panakisanakan. And I am recommending the best friend that you could have. Oh, the best friend to have is Jesus. Saan na tayo gabaybayan? Iti tiyempo iti ragsak makipagragsak. Iti tiyempo iti ladingit at dangatatuan. Oh, the best friend to have is Jesus. Kang kanayon tayo kang the best friend to have is Jesus. Pinili mo at check inaramid mo. Katagsipod na pinilin niya ako, Jesus, nga isu itigayin mo. Kamsat ko at dakyan ka dya tulbek. Tulbek nga paay itinaragsak NASALUN-AT papanagbiag. Agkararagay. Managayat na Diyos, agyaman kami ama, itibalakan mo, kada kami kaday tunaldaw. Agyaman kami o Diyos, itagtultuloy nga panang sarsarak mi kadagiti tulbek. Tapno maadan kami itinaragsak NASALUN-AT papanagbiag. Bendisyon ang dagiti kakabsata kadwami nga nag-iinatan. Bendisyon ang dagiti nga sa umo Diyos. Kas itibalakad mo kinoswe, dagito'y kumaiti pang panunutin ni, dagito'y kumaiti tungpalin ni. Aramidin mo iti ang karim o Diyos, tapno iti panagbiag ni, ket rumangay, ken rumangay. Agyaman kami, tasong batang digito'y nga dawat ken kararag ni, tinagan na po ng Jesus. Amen. Amen. Nagimbag niya ako Diyos kapsa. And I could testify, God is good all the time. Gana numay nga laos manen, dahil ito'y itikap sa ni Pastor Eli Rafa.